Píobaire Ildathach. While baile hamlin y dúisteart na Gearmáine, baile das y shahe a bhfuil abhainn a ritríd. Má héam tú ar cuairteáin is cinnte go gluiseadh tú sean scéalta faoin rudú fásach a tharla sa bhaile sin timpeall 700 bliain ó shin. Ag an am sin, bhí muintir an bhaile cráite ag phrampcaigh mhóra a bhí san áit. Bhí na phrampcaigh chomh mór sin go raibh agla ar na cuit agus ar na madraí rompa. Bhí na phrampcaigh i ngach áit. Bhí siad na tithe, na siopaí agus na séipéal. Bhí siad le feiceáil ar is síos suas ar na sráideanna. Tharla go minic nuair a bhíodh daoine ag suíoch an búird go dagach na phrampcaigh agus go sciobadís leo an bia. Bhíodh agla ar na daoine dul a chola sa míthe, mar bhíodh na phrampcaigh a rith ar fud an urlár agus a léim an airde ar na Leabhar. Fiú an leanamh sa chliabháin ní bhíodh sé sábháilte. Bhí na daoine a grú a chás gan amhras. Cad a dhéanamid an éachar? Sa duine amháin. Mar a gcuirtear an ruaig ar na phrampcaigh begaring go léir an baile á gáil. Chun a hebh nach néanaan an méara rud éigean chun na phrampcaigh go ruaige. Sa duine eile, sé a bhúlgas é. Tja, Sa duine eile fós. is sé dúlgas an bhéire rud éigean dhéanamh chun na phrampcaigh go ruaige as an maile. Lean an caint mar sin. Faoi dhearra, chuaigh siad chun cainte leis an méara. I hala an bhaile a bhí an méara. Mar an dhéanamh tú rud éigean chun na phrampcaigh go ruaige as an maile seo, ceapann míad méara nua chun é a dhéanamh, a dúirt na daoine leis. Tháinig an bardas le chéile I hala an bhaile. Bhí an méara sa chathaoir. Cad a dhéanamid an éachar? Sa an méara. Ceapig muintir an bhaile méara agus bardas nua. Tóra mé £1000 déanana a chuirigh an ruaig ar na phrampcaigh. Leis sin, chúla siad cnag ar choras an teomra. Taristeach! Sa an méara. Hiúil stranséir isteach sa seomra. Fear cléal ard a bheithe. Bhí hata bearach ar a cheann, agus bhí cleite ard sa hata. Bhí cóta fada scuilte air, a raibh a leat dearg agus an leat eile buí. Thart faoin na bhuineáil, bhí córda agus bhí píb ar chrucha den chórda. An pardún a gcuibh a chuoine uaisle? Sa an stranséir. Ach, chúla mé bhfuil si go grú a chás. Is mílam tacht a dáir orthu. Cad is féidir leat sa dhéanamh? Sa an méara. Tá píb ionintach a gcumann seo, Sa an stranséir. agus is féidirlum péad is mallam a chur faoi chríocht le. Is féidirlum chur a gás phrampcaigh a bheallam a dhí agus í do ruaige as an maile. Ó, déine sin! Sa an méara. Agus deimid an bhuíochtaíad. Tóra bhí £1000. £1000. Sa an stranséir. Bíoch sé ina bharga. Chuaigh an píobair amach ar a tráid, chuir sé an fíbla na bhéal agus thosa sé ag sin. Rith
na Francaigh chuige ina ceann agus ina ceannar dús agus an sin ina cainte. Bhí Francaigh mhóra ann agus Francaigh bheoga, Francaigh gobha agus Francaigh gona, Francaigh óga agus Francaigh éasta iad go léir faoi gríocht ag ceol na píbe. Ciúil an píbre sios sús ráidean an bhaile agus lean na Francaigh i teacht chuige. Chuir an ráir úna agus eoltocht ar bhhaintear an bhaile. Faoi dhearra thug an píbre a aghaidh ar an abhainn. Bhí na mílte Francaigh cháil anúint. Has sé ar fuirt na habhainn agus lean sé ar i sinne. Níor stopt na Francaigh ar an bheirt, ach risigh go léir isteach san abhainn agus bághaíomh. Is ar bhaintear an bhaile bhí an táthas nuair a choinnig sí greibh na Francaigh mithe. Buailg na tlig go léir ar an maile. Tháinig na daoine machar na sráideanna agus thosa siad a rince le háthas. Chuig an píbre go dtí an méire agus dír sé an míle punt a bhí a duldó. Míle punt? Ar san méire. Cúis ghar chuig. Tuair mé céad puntit agus is bóga héire tú é. Míle punt a gealachum agus ní thóga mé ingen níos lú. Ar sa an píbre. Mar a dótar do mé is tríomh is massa. Ná den éon dá leat a bhíoú. Ar sa an méire. Tá na Francaigh mithenis agus is cumling. Níor leabhar an píbre focha leile, a chuaigh sé machar a tráid agus thosa sé a seanna mar ríis. Níor a bhíd na Francaigh a leanaí an tamse áfach, ach leanaí an bhaile. Rith na leanaí chuige ina gceann agus ina ceannar dús, agus an sin ina cainte. Ciúil an píbre sios sús ráideanna an bhaile, go dtí gur a gach uile fáiste ar an maile á leanúint. An sin chiúil siad go léir amachchas an maile i dtrá an sléibhe. Nuair a shroichfidh an sliabh, doscail plúis mhór ann, agus chuaigh an píbre agus na leanaí isteach. An sin dhún an Paul a ríis. Ní dheachaigh ar aisce hamlin ach buachail beag a bháin. Bhí an buachail beag sin bacach, agus ní raibh sin an cos a ghuineáil leis na leanaí eile. Dúirt an buachail beag bacach go bhfuair sé rair ar thír na nóg nuair a doscail an phluais sa sliabh. Ó bhris a crídó nar éad sé dul isteach ann leis na leanaí eile. Chuir an méire fógraí amach ag géirí ar an bíbre fille agus na leanaí a thuairt ar ais leis. Cheall an méire seo agus siúd dó. Ach níor ill an píbre ná ní achas na leanaí a ríis.